Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai qo ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa kidavaki tiko yani vei kemuni na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Right. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai ena Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko na noda vanua, ni sema tiko mai na nomuni retio. Digitaka tiko na frequency na Viti FM 92.2 FM. Io. Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani ena iotioti ni siga. Right. Ni vula oqo Sepiteba. Io. Ni bera ni da na qai kidavaka na imatai ni siga ni vula Okotova. Right. Ena siga ni mataka. Sa mate tale tu na vula nikua. Io. Sa mai cava kina na vula Sepiteba. Kena ibalebale sa vo ga Okotova. Right. Noveba. Right. Tiseba. Da sa baci, da dau tukuna o James. Sa baci drau lagata na sere na Digidagubela. Sa toso totolo sara tiko na gauna, sa iotioti tale tu ni siga. Io. Ni vula Sepiteba. Ena yakavi nikua ni mataka, da vakavinavinaka tu vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Au se vosa tiko sara. Io. Vanua ni toka ni Mike Radua. E au Mika Qalobula. E, turaga tani qo, e? E, turaga tani. Isa, ba oso olo sara ga gauna, e? Io. Ba oso olo gauna. Io. Ka ita cala ga sa dala ga taviro na Digidagubela. Ia. Sa i vei ko tacimu? O koya se tiko ga mai Vanua Levu. Oi, sa dodonu me tiko qo ni mataka lailai na cakacaka. Io, ko na qai na waqa, me vaka ni tawasi keda tu na wasawasa. Oi, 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 ko tu mai Vanua Levu, sega ni na waraka o koya me ji na maji qai qalo mai. Oi. Ena, o kila na viavia yakavi beka nikua sa ra vodo takoso mai na waqa. Right. Ni mataka, sa na tekivu tale kina ko sa mai cava tale na nona livi, gole kina i Vanua Levu. E, qo qiri tiko mai o koya vei au. Na siga Vakarauwai. Kevaka donu tiko na veitalanoa oqo, ni sa na kele ni na tauvi, au na kerei iko mo cici mai qo mo pikitiki oi. Okei, mataka sa rui levu sara ga na noqu sala. Sega ni rawa mada ga ni vodo vana basi. Io. I taciqu, sa. Taciqu, kevaka e yakavi nikua sa pack taka tiko qo na nomu bag. Io. Mo sa na vakarau, mo sa na vakarau lesu mai vaqo mai Viti Levu, me sa mai tekivu tale na cakacaka. Io. Raica na nomu bag qori, na noqu itatau vei iko, na ka au a kerea yani, sa tiko loma ni bag. Right. Kevaka se sega, talaucaka tale i ra nomu isulu. Io. Lai kauta rawa mai, boto ni bag sara i ra. Vakacegiri tiko mai kina. Io, qori turaga Mika, na sega ni rawata na Fielder. E cava? Ena rawata na Everest. Io. Na ciciva na yaya. Ia sa Everest ga ko ga ya. Io. Taciqu, ke sa cici na Everest me lai pikitaki mai na tovi. Io. E sa vuka sara ga mai na kacau. Au na vakabula tu mada na yakavi nikua, bula vinaka Antonio Nadaku. Bula vinaka. Sema sara tiko mai Liverpool. Bula mata. Au na vakabula tale tu ga na mataka ni vuku, na mataka nikua. Io. Lomalevu tu ni Oxford, UK, na matavuvale na Tubevu. Qori. Vakagolei tale tiko ga ni loloma levu vei iratou na lewe ni matasere vou. Io. Na Raro Boys. Dou bula, dou bula. Mai Narailagi, Wailevu, mai Sekaka. Right. Loloma vei ira ga yani vei Voliti Vuravura. Ei, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vua ni dau maka tu na qaravi ni tavi. Mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Bula vinaka Vugona Racule. Koya. Bula tagane ga qo, Staines, voleka ga ena rara ni waqavuka mai Heathrow. Right. Na vakabula tale tu ga vei dua na cauravou qo, Sitiveni Fafi. Cauravou qo, siga Vakaraubuka, gole yani na itikotiko mai Nadawa. Na Kuka Place, e? Io, au a sega ni tu i kea. I vale, gole ga na koya lai pikitaka ga dua na nona yaya, qai sa rau sa vaqo, isa. Kevaka me kila mada ga o mata ke bau waraki au mada ga vakalailai, meu cakava dua na isevusevu, ia sa mani gole sara o koya, au sa vaqo, siga Vakarauwai, siga Vakarauwai. Sa vaqo, isa sa, oi, au sa mataqali ni ya. Vinaka vakalevu mata. E vica na taro lelevu dodonu mo na tarogi Sitiveni kina, e? Io. Ni ratou, o ratou ga na veitinani ratou tiko i vale. Io. Ia na cava o lai cakava yani vale? Io. Ni gauna o sega ni tiko kina i vale. Na gauna o dau tu kina i vale. O sega sara ni dau basika yani Sitiveni. Io. Ia qo, io, o qo, o wele sara tu ga i vale. Io. Ratou tiko ga na veitinani o basika yani. Io. Na taro levu meu na tarogi iko kina na yakavi nikua Sitiveni. Io. Na cava o lai cakava yani? Io, ko sa na tara levu qori me na tarogi. Io, kevaka sa na basika tale na mata, o sa nanuma tiko mo na cakava dua na isevusevu. Io, qo sega ni macala. Na gauna cava tale ena qai butuka yani kina na mata ni vale. Baleta o Kuka, o koya e dua tani. Au kevaka mo i au qori. Io. Noqu motoka e yavala tale. Qai sara ga e mata ni nona vale, i Sitiveni. Io. Na cava o lai cakava yani vale? E vaka au rivariva beitaka. Na veigauna kece au dau tu kina i vale vata kei iratou na veitinani, au warai ni dau basika. Gauna ga au yali kina. Na gauna ga au yali kina qo. Io, io. Io, ratou tukuna na veitinani au basika yani. Io. A cava o lai cakava yani? Vakanuinui vinaka tale vei turaga mataqali, io, Sitiveni Fafe. O vaka vei iko, nomu lako yani, o vaka o vei lai meke tani, na nodratou meke mai daku. Io. Na qaqa ni meke ya, na dua na ka sa tiko e lomamu. Kalougata tiko na muri veitokani ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tiko yani vei Mata. Ia ni sa, ia, o Mata, na meke sara ga qori me meketaka tu o koya. Ia, so, ora. Gauna qo na dredre sara tu ga o koya na vanua e sema tu mai kina. E so ra dau vaka tiko, e? Era kila ga ni yalo tamana tu na gone, gade sara tu yani. Io. Na taro levu me tarogi tiko, na cava o mai cakava? Io. E sega ni dua e dau qai tu ga vakaveitalia, e? Io, io. Ni dua e dau basika, dua na ka e vinakata o koya na gone qo. Io. Dua na ka e via mai cakava, da mai vakararai tiko. Io. Na gauna cava dau yali kina o Mikaele na nodratou vale. Io. Da via na ka, dua na ka e via cakava tiko o koya. Kena ibalebale, kena ibalebale. Sega, kena ibalebale, na veika talaucaka tiko turaga tau mai. Io. Kena ibalebale, nomudou gade tiko vei na itai, dua na ka tiko lomamu. Sega. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka qo na Punjas, right, New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, so creamy in every bite. Donu. Na weekend siga oti qo. Io, gunu yaqona. Gunu yaqona na siga Vakaraubuka, kena oti ga na Dredre Ga Mo Cegu ya. Vakayacori neitou feast day, ko tukuni tiko vei iko mai Nadawa. Neitou wasewase ni lotu, vakatokai tiko na Saint Vincent de Paul. Qaravi na kena soqo, oti na kena misa, keitou mani gunu yaqona, vakatara kina na Voqa kei na Bukalou. Mataqali tuni. Totoka. E au noqu suka ga na siga Vakaraubuka na Dredre Ga Mo Cegu, dodonu mo lai kava bera, mo lai kava bera sega. Dodonu mo lai kava bera, vei iratou na gone mai Saint Joseph the Worker. Io. Au sa guta sara mai Rewa Street, ko na roundabout ya. Au sa teneni sara mo sa i vei na koronivuli ko toka voqa i cake, Indian College. Io. Indian College sa vei so na yacana, sega ni Indian College. O General College. General. Au sa tekivu General College ga i cake. Io. Ira ra toka dua na bus stop. Io. Gunu kea. Sega, au sa vakamalua tiko yani, mo vakamalua mo lai kele sara i Samabula Primary. Io. Au sa qai vakamalua ko na bus stop vakaliu, au sa rogoca sara. Psst. Oi. Oi. Iloilo i ra. Ia, na iloilo gona tu i ra, au rogoca mai kina na vakatasisi ya. Psst. Ia, ia. Sa saini ni vaqo. Qori na nomu talevu tu Omkar. Oi, ratou le tolu, ratou duri tu na bus stop qo. Oi. Io, ratou koya. Io, io. Ratou tagane. Sa ratou duri tiko, sa ratou caka tu na vakasisi, sa vaqo, sa qai, dua na vanua rerevaki. Au nanuma iko kele, tavale mo dau veinanumi, Mike. Na gaunisala qo, io, me lai yaco sara ga voleka vua na koronivuli qo. Io. Na vakasisi, sa qai tu ga mai bati ni gaunisala vaqo. Ie, dua na vanua vakarerevaki qo. Io. Au sa mani lai kele na mata ni koronivuli qo mai na Samabula Primary. Oi, na nomu General. Au sa kele kea, au sa veireyaki. Au vaka au sega ni raica e dua na movement ni ra mera veitosoyaki na tamata, vaka dua na soqo caka tiko kea. Io, io. Au raica ni vaka e lala. Sa. Au sa mani take off ga. Sega, e sega ni yaco i Samabula Primary na kava bera ya. E caka mai Nakasi. E caka mai Nakasi na kava bera qori, sega ni mai Samabula Primary. Ira, must be mai muri. Sega, ni sa tukuni vinaka na Saint Joseph the Worker. Saint Joseph the Worker Primary School. Saint Joseph the Worker. Io. O koya qai lai vaqara tale Rewa Street. Kena ibalebale, o koya o doka tale tu ga ko na waqa ya. Ko na meke ya. Dua na ka sa tiko lomamu nomu sa gole Rewa Street. Io. O yau au wilika na message. Io. Oi. Na nodratou kava bera na class 701. Io. Mai na Saint Joseph the Worker Primary School. Io. Na kava bera ena caka ena hall ni Samabula Primary. Sega, io, e cala qori. Ena hall ga ni Saint Joseph the Worker. Ei, me lai cala vakacava, o ratou volavola mai na itukutuku. Io, na kava bera qori e caka mai na hall mai Saint Joseph the Worker mai Nakasi. Au sa lai kele tu na mata ni koronivuli qo mai Samabula Primary. Io. Au raica ni sega ni dua na bula. O tako sa itai vana baqi. Sa kele tu ka sa rogoca na pss, pss. Au sa vakaraica na gauna, e sega ni dua na bula, meu bau raica lesu na parents ni ra duri tu, e. Io. Sa. Au sa mani take off ga i vale, au sa qai mani lai dua tu ga na $20. Oi. Dua tu ga na kena mix duadua. Right. Na mix ya, qai lai maca ga sa 3 lokoloko. Sa dede na noqu bula ni gunu yaqona. Meu qai lai yacova tale na time lailai. Iko duadua? Sa qai duadua me vosa minimini. E ga vata kei dua tale na vugoqu. Oi. Turaga na ita mai Tavuki mai Kadavu. Oti sa qai join tale mai dua tale tavalequ mai Gau, sa qai join tale mai dua noqu momo. Keitou lai yacova sara ga na 3 lokoloko. Era mataka lailai ni siga Vakarauwai. Au sa kila tu niu sa gunu tu qo Vakarauwai, au sega ni job, au na relax tu ga i vale. Oi, a rauta, a rauta, a rauta. Qori tu mai Navua. Oya vei kemudou na turaga, au gole mai na siga Vakaraubuka, veiqaravi tu mai Navua, au gole mai na yakavi, na cava na toni Ramacegu, au gole i vale, moce vakayakavi, qai mataka lailai tale siga Vakarauwai sa tu mai Navua. Noqu ilesu mai Navua. Io, sa vale tu, gole tu na minibus. Sa tu na ko sa bitu noqu vakasama gauna qo, gauna qo sa macawa tolu. Sa tolu na macawa na noqu sa rawata. Na cava? Na noqu bula sa vaka me tukuna vei au, sa tukuna noqu bula. O yau noqu gunu yaqona ke caka dua na gunu yaqona dina. Gunu yaqona yaga. Gunu yaqona yaga. Kevaka e dua na veisureti gunu yaqona, au ke dua na veisureti gunu yaqona. Io, so na gunu yaqona, veisureti na gunu yaqona macawa sara ga. Sega ni dua na ka e vakatokayacataki tu me na kevaka kei na crowd tale ga, e crowd macawa ga. Crowd macawa ga ke tagane, ke yalewa. Ke yalewa ga qori set. O! Dua na ka sa tiko lomana. E? E sega, kila, e so na gunu yaqona. E veisureti tu mai, gunu yaqona macawa sara. Au dau select, au dau taroga ni, oi, mai dua na bilo. I vei qori? O cei soti? O ka, o ka, o ka. O, sega, sega, gang macawa sara qori. Io. Sega ni dua na veitalanoa. Io, ya ga Filo, Ana, o Mele, tu gone vuli kece tiko mai ni FNU. 5 na miniti sa tiko. Au gole tu na siga Vakaraubuka tale ga ya, au a lesu tale tu ga mai Navua. Oti au mai gunu yaqona tu vakalevu na nodratou barrel na, sega ni barrel, na nodratou ball. Na marama o Vulenasi. Au tarogi iko mada, o gone ni Dakuinuku sa vakasa mai Tailevu. Io. O vakaitikotiko i Nadawa. Io. O laurai sara tu na motoka mai Navua. Na cava o lai cakava tiko i Navua? Sega, au cici vakaga na, au pikitaki flea market, au lai droptaki i Navua. Oti au lesu tale mai, ratou qiri mai na Vulenasi mai Tamavua. Kerekere me pikitaki keitou mada, me keitou gole mada i, o ratou tiko vakalevu. Me ratou gole i vei? Me ratou gole i FSM. Keitou gole pikitaki ratou, a ratou sauri tiko sara. Kele. Keitou gole sara tu na ratou ball. Bogi ni siga. Tamika. Au sa kerei iko mo kua ni qai vakamacala tu, me toso mo vakamacala. Sega. E baleta na. Rau na gone lewe ni vanua levu. E dua vei rau e qiri tu mai valelevu ya. E sega ni kila tiko e vei na vanua e tiko kina. Matai ni sitovi ni ulu. Koya sa toba laki dua na sara noqu. Kena ibalebale na nomu loloma. Io. Na nomu loloma wale ga. O sa gole tiko ni qo. Iko pikitaki koya. Koya sa sega ni kila koya e vei na vanua na sitoa levu tu qo ni ulu. E rai vaqo, io, okay, sa qai gole yani, au sa qai lai pikitaki koya. A qai lai pikitaki koya kena karua, matai ni police station mai valelevu. Ra yalewa kece qo? Yalewa kece. Qarauna, qarauna, turaga Tomika. Ni na ca na phone, Everest, na kai viki na Uber. Ko tera sara na vada sara i. O rau sega ni kila tiko rau na vanua rau tiko kina ya. Valelevu. Dua na ka sara, ni sara. Rau marama ni Vanua Levu, rau gone ni Vanua Levu. Oi, sa rau, rau gone ni Vanua Levu. Io. Rau sega ni kila beka na vanua rau. Io. Qiri tu vaqo, e taubale, i sa lala tu ni wale. Ko e duadua, e taubale tiko i kea. Au cici cake tiko mai noqu lesu mai Suva. Au curu, au curu cake yani. Au vaqo, au sa cici tiko yani qo. Pikitaki koya, a qai lai pikitaki koya kena karua. Tukuna o koya, io, balavu noqu tiko i Suva, se bera mada ni mai butaki valelevu. Dua lai cegu vakalekaleka tale dua tale vanua se vakadodonu sara e fesa? Vakadodonu sara vanua, curu matamata. Sara e tau, keirau sa soli tiko kemuni tiko. Me tu gole vana, qai au vakasoli suai tu, e. Cere kota ya vakadodonu i loma. Vana ratou ball. Totoka ni da raici ira na marama Vulenasi. Sa dau lai cakava ni dau vakasuai tu. Baleta qori, baleta qori ni marama ni Vanua Levu. Io, rua na. Veikauwaitaki vei koya na sega vakadua ni yali. Io. Na matamu na sega vakadua ni tagusi rawa vei koya. Dua na ka e votu tu noqu vakasama, dua na tamata, na kena rai tale noqu sa dabe tu na nona bole. Na matiti toa. Isa. Io, a qiri mai vakatotolo, au raici au tale ga loma ni. 5 na miniti. 5 na miniti. Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka ni Punjas, so creamy in every bite. Na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Keitou vakabula tiko yani qo na vuvale na Nasomi. Dou bula. Ena yanuyanu o Malaki. Right. Ena tikina o Rakiraki na loma ni yasana vakaUraga o Ra. Keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. O Jojo Nasomi, o Inia, o Siteri, o Buto Kasa. Dou bula, dou bula. Kei rau na noqu qase, sega ni guilecavi kina neitou nana Paulina, Paulina Nasomi. Bula vinaka. Bula vinaka Inai Josefa. Right. Ena yanuyanu ni saravanua mai Six Senses mai Vunabaka, Manayatu, Malolo. O Amai Josefa ga, o Vili Nasomi ga qo. E vakauti tu yani na vakanuinui vinaka qori. Right. Dou sa bula vinaka tale ena yakavi nikua, keitou sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu, na matanitu o Burebasaga. Keitou sema sara tiko yani qo e Central Coast mai Australia. Dou bula. Na iloloma levu vei kemudou. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Right. Ena aua oqo ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tu yani vei na turaga ni Namoova, LT cava? Rokovio. Rokovio Qalica. Right. Bula vinaka na loma ni taxi na LT 7630. Bula vinaka, bula vinaka. Veiqaravi tiko na koro turaga levu e Suva ena yakavi nikua vei ira na sa suka mai na job. Donu vinaka. Sa vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu Ovana ga. Dou tukuna ga, au dau veiwalitaka ga vua na turaga qo. Io. Ni keitou dau veikacivi, ratou mai Naitasiri. Io. Vata kei keitou mai Nakelo na Ovana ga, e. Oi. Tukuna o koya, oi, na Ovana ga, au vaqo, io. Na kena ibalebale ya. Io. Ovana ga, o kemudou ga yalewa, keitou ga tagane. O cei, o cei vei rau ova? E ova tiko o ga tagane vei ga yalewa. Ni keitou dau veikacivi mai Nakelo vata iratou na wekaqu mai Naitasiri. Oi, drau bula vinaka Ova. Io. Ena Ovana ga. E rua ga e rau lako e dela ni wai. Io. Na gaga kei na ikarua o Jisu. Sa dina, e keirau qori, e keirau veikacivi tiko vata kei Babu. Ova! O cei nomudrau ova? Kevaka ratou na vakarorogo tiko mai na wekaqu mai Naitasiri, kevaka me vakamatailalaitaki sara na Ovana ga. Io. O keitou mai Rarawa Nakelo, keitou ga tagane. Io. Kemudou mai Naitasiri, kemudou na ga yalewa. Sa dina. Sa. Ni rau sega ni dau veibiu. Aya sara. Ni rau sa ova tu dela ni wai. Io. Rau sega ni veibiu. Sega ni veibiu rau. Io, kei na rau veibiu tiko na vata kei Babu. Sega, baleta ni o koya lako ga mai, lako levu taki meleni. Lako ga mai, lako levu taki meleni. Koya lako ga mai, lako na rau sota kina ko Babu o Vovua. Ni bula vinaka na draiva tu mai Kolori, ni sema tu mai loma ni basi. Io. Basi ni Nepa ni qo vata kei na draiva Vola. Vakabula tale tu ga ni qori vei na basi ni Waibau. Vata kei na draiva o Solo, na ni mati qio ni mua, bula vinaka. Na basi tale ga ni Vunidawa, vei Seni Naonawa, vata ni vinaka tu yani. Kei na kena check o Vax. Sa dua na ka na vakacala ka tu na veitolo ni gaunisala, Mike. Boy, na mataka lailai nikua. Ia. Mataka lailai nikua, nodaru lori, voleka sara ga me rau kisi vata na dua tale na motoka. Kila qo na, ni o muria mai na Grantham Road. Io. O chat tiko dua na roundabout ko me gole vaqo i, ko na gaunisala ko me tako sala ni Vatuwaqa. Io. I vaqori Grantham Road. Right. Ko na roundabout. Au qai, au mo cici tiko mai na gaunisala vaqo i Vatuwaqa. Mo gole vakadua i Veiuto Primary School. Right. Roundabout ga ya, vakalailai liu tiko na lesu ni sala ko me gole vaqo i Saint Marcellin. Io, Marcellin Primary. Saint Marcellin. Au ciciva tiko na gaunisala levu mai Vatuwaqa. Dua na motoka lailai me kona mai Saint Marcellin ya, va na gaunisala, me kona mai gaunisala levu. Right. Boy, au sega sara ni kila cava mana tini draiva. Au voleka sara ga ni vaqo va na basoga ni gaunisala, qai turn mai o koya, me turn mai va na gaunisala levu i Vatuwaqa. Ni sega ni raici iko? Gone, na tamani lori levu qo vaka tiko na basi. E via liti ka ona na yasana. E vinaka ni katia vinaka tiko noqu brake, e. Boy, voleka sara ga vakalailai. Oi. Veve vo beka ga e 5 centimeter. Io. Me rau kisi. Kisi na nona lori na turaga. E vodo tiko mai loma ni nona lori, o ratou beka na nona vuvale, ratou rasi tiko beka na mataka lailai. E, au vata kei rau na gone mai vale, keitou vodo tiko vua na nona. O koya me teki tale vaqo vua na roundabout. Mo qai MGM. Io, o koya me kona tale vaqo vua na roundabout i muri. Iko ni gole mai, o na stop, give way to your right. Me keimami na pasi keimami, ko sa na qai gole. Ko noqu gole mai, noqu vakamalua toka mai, mataqu sara, qai turn mai o koya i loma. Vinaka na vakamalua. Io, vinaka ni o cici tiko vakamalua. Na vinaka ni dau draiva vaqo, cici tiko vakamalua. Kevaka e dua na ka e yaco vakasauri, iko rawa ni apply-taka na brake, e rawa ni o levea na vakacalaka. Right. Kevaka beka me o siviti tiko mai, isa lai turaga. Ke iko sa sega ni dredre ga mo cegu tu qo. Ke dua tale beka na vanua au sa lai dredre ga mo cegu tiko mai kina mai valenibula ena mataka lailai qo. Sega, ni lori ko na nomuni lori. Ia, vakanuinui vinaka tale vei kemuni na draiva. Dua na vakacalaka yaco mai na yasayasa vaka-Ra na mua ni macawa, yaco kina e dua na leqa, kacivi kina e dua na bula ni vanua. E ga meda na qaqarauni tiko na noda vakaloloma. Da tiko vata na yaloda. So na gauna meda kakua ni vakusakusa. Baleta na vakusakusa, dua ga na vuna vakusakusa tiko kina, Mike. Io, ni o sa draiva tiko, na nomu vakasama, na nomu vakanananu, na nomu ka taucoko me tiko ena loma ni lori, ni ko draivataka tiko e dua na misini e toso tiko, e rawa ni vakavuna na mate, io, na vakacalaka, e rawa ni kevaka vodo sara tu na nomu vuvale, e rawa ni leqa. Na ka taucoko kevaka o sega ni tiko vata kei na yalomu na gauna o draiva tiko kina. Au kila ga na draiva ya, au kila ni rau veiba beka vakaveiwatini na mataka lailai. Io, masu tu ga. Se sega ni tiko vata beka kei yalona na loma ni lori na gauna o draiva tiko kina, cakava tu kina na turn mai loma ni gaunisala levu ya. Io. Au vaqo sa bula, vaya ko iko sa driver, qai totolo sa lako. Qai kele sega? Sega, sega tale qai kele. Ke sa kele, ke sara, kele. Sara vakavosocataki koya ni o ira na vo ni driver o tiko gaunisala, e. Sa guto ko na turn ga, sa guto sara vakadodonu. Switch. Kila dau levu tale na driver dau tukuna tu, e. Io. Sega qo noqu gaunisala veisiga qo. Io. E, noqu gaunisala veisiga. Sega, baleta ni dina nomu gaunisala veisiga. Io. Ina dua na gauna, ena, io, na yaco vei iko na vakacalaka. Sega ni, baleta na ka kece yaco na veisiga, sega ni tautauvata, e? Sega ni tautauvata. Io. Na dei dua na sega ni cala o iko. Io. Ena cala tu mai dua tale na tolili. Io. Wale tiko mai. Rawa ni vakavuna na vakacalaka. Sa raica tiko o Vunimarama na veisaumi sa sega tiko ni yaco yani ena kena gauna donu. Qo, qo, rogoca, rogoca. Sa yaco bera tiko yani. Sa lailai tale tiko ga na ka sa yaco tiko yani vei iratou na veitinani. Da tukuna mai Wainunu, e? O dina. Mai vale qori. Io, o turaga ko a cakacaka tiko mai Savusavu. Sega ni tiko, o ratou na veitinani tiko ga mai vale. O ratou qai dau waraka ga na veisaumi ni sa dau yaco yani. Tiko mai Savusavu, ko qai dua na siga. Sa rogo mai dua na itukutuku ni sa bukete e dua na gone yalewa. Wili, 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 wili. Mai Savusavu. Mai Savusavu. Sa bukete e dua na gone yalewa. Sa beitaki na yaca ni turaga, na yacana o Samu. Ai, oi. Io, sega ni o Samu o iko. O na yaca ni ko na turaga ko talanoataka tiko, na yacana o Samu. Ko Samu D, Samu D. Samu D. Sa sega ni yaco yani na veisaumi. Na kena gauna donu, na gauna yaco yani kina. Sa tiki tu yani na veisaumi, sa veitikivi tu na veisaumi. Sa taro, sa rogo mai na itukutuku ni sa tukuni sa bukete o yalewa. Sa beitaki kina ko na gone qo o Samu. A tukuna sara o watina vua. Raica mada na noqu dau lomani iko vinaka. Qori, qaravi iratou tu qo na gone. Qaravi iratou tu qo na gone. Daru dau veiwatini, kedaru dau veilomani. Na cava iko cakava kina vei au na ivakarau qo? O cakacaka vakalotu. O cakacaka vakalotu. Na cava iko cakava kina na ivakarau qo? A tukuna sara o o tagane, talanoa sara sa mai isa. Kila, o yau na noqu bula, au dau practice taka na loloma. Na ka bibi na noqu bula, au dau practice taka na loloma. Kevaka e sega mada ga vei au se tiko vei au, au dua na turaga dau loloma. Au a lako tiko mai dua na bogi, au draiva tu mai gaunisala. Au raica na gone yalewa qo ni tataro duadua tu, dua na yasa ni gaunisala ya, qai gaunisala lala. Sega sara ni dua na vale tu i kea, o koya duadua ga tataro tu. Au sa mani nanuma. E tamata. Meu sa na vakaraitaka kina na noqu loloma. Au sa mani sikinala. Sa mani sikinala, au sa kele. Sa vodo sara mai o koya. Vodo mai ya. Sa keirau sa lako sara mai. Keirau sa lako tiko mai. Oti ya. Sa gauna me sa mai sobu kina, sa qai tukuna o gone yalewa qo, isa, vosota sara. E sega vei au na ilavo meu na sauma kina vakailavo na nomu vukei au, na noqu vakavodoki au mai na vanua lala au a duri tu kina, meu sa mai sobu kina. Vosota sara ni sega vei au na ilavo. Na cava iko vinakata? Na cava iko vinakata vei au meu solia vei iko? Io. Me rawa ni saumi kina na noqu vodovodo, na noqu. Sa qai rau mani, rau qai mani veilomani. Rau mani veilomani, lai bukete sara o gone yalewa qo. Isa. Lai sucu sara dua na gone rairai vinaka sara. Isa. Vodovodo gone ya? Io, oti ya sa mani lai yaco na gauna. Sa tubu cake tiko mai o gone qo, sa gone rairai vinaka sara. Raici koya tale o Samu tiko ga, baci raici tinana tale. Baci raici tinana tale. Sa qai baci lomani koya tale ni sa rairai vinaka sara na gone. Baci qai tukuna tale vua o Samu. E, vave, so tale na yaloka se vo tiko qori me diriki. Sa qai lai rogoca tiko na nodratou na gone. Rogoca tiko na nodratou na gone, sa qai tukuna o koya, na cava iko cakava kina vei au ni vakarorogo? Dua mada i liu, sa qai dua mada i liu. O lasami koya, sa lai bukete, sa lai sucu dua na gone. Qo sa kena ikarua, sa kena ikarua ni gauna nomu cakava vei au qo. A cava, isa. O yau e dua na turaga dau loloma. Na loloma sara ga ko practice taka. Sa raici gone, sa raici gone ga ko ni sa vakarairai vinaka ni sa tubu cake tiko mai, sa tukuna tale o koya vei yalewa qo, isa. Se bau vo tale tu eso na yaloka me bau diriki. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. New cream biscuits. So creamy with every bite. I am. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Dina. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Au na vakabula sara tu mada ena koro oqo, Korotubu mai Macuata. Bula vinaka Liki, Teresia, o Nem, o Wati, o Ana, o Alisi, o Boy. Io. Sega ni guilecavi kina o ira na gone ni Korotubu. Right. Era tu ena veiyasai Viti, ena vuku ni cakacaka, ena veiyasai vuravura, ka dau sega tale ga ni guilecavi ira na lewe ni koro era dau sema tu mai ena veiyakavi kece sara. Meu bula sia mai Korotubu, mai Macuata. Se vo beka so na yaloka me lau diriki. Vakabula tu ga ni vei kemudou kece sara na lewe ni koro mai Sawa. Vugalei mai Tailevu, o kabani o Emori, a loloma sara tu mai vale vei kemuni. Tukuna o koya, tukuna tiko mai Michael na dua na siga ko tiko yani Lagkai. O Emori Molevita. Ko koya. E sega, i Emori. Ena warai tale ni dua ena kauti au yani nomu vale. O yau sara ga au na kauti au ga yani nomu vale. Ia. Daru na qai lai sota. Right. Koya sega na katakata. Ia na gauna au sa na basika yani kina nomu vale, Mori. Ia. Sa na qai lai dina kina. E se vo 5 na miniti i liu nomu lausu, e se vo 5 na miniti mo toa. Oqo. Ia. O na lausu, oqo sa na qai toa dina. Ibalebale na vakatukutuku na lai caka. Vakabula tiko yani vua na turaga kabani. Ratou kece sara na cauravou mai Sawa. Keitou gone gone tiko mai Nadera na siga Vakaraubuka tale ga. Oti ga mai na nodratou prom na vuli nasi. Tuki tale mai vei iratou na noqu kabani. Mai gunu yaqona tiko. Io, o noqu kabani qo e Mori. O koya sa bau via qasi toka vei ira kece na lewe ni koro kece i Sawa ra tiko i Suva. Ko era soqoni tiko na, qo na nodra vakarau tiko na Sawa Day. Qori. Sawa Day na Fiji Day. Katini siga. Katini siga. Mani qiri na koya vei au se gutu tiko, se tiko mai Tamavua, qiri ni meu gole mai. Keitou lai gunu yaqona i, na ka e lasi kina vei au, na vara dra tukuna tu kina. O koya sa qasi duadua tu, gunu tiko liu dua na turaga, dabe toka e yasana. Ka lailai toka na varada, sa dobi, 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 dobi. Sa veivolekati sara tu ga keitou, dabe sara tu ga, dabe sara tu ga vaqo vata kei rau na gone, na noqu kabani. Lako ratou na vuli nasi, lako tale ga. Sega, au sa tatau ga vei ratou. Ai. Tukuna vei ratou, au na qai mai taroga tu vei ratou, kerekere qai mai piki na 2 na kaloko. Oi, sa donu, sa donu. 2 na kaloko na mataka lailai? Io. Oi, iko. E dua na tamata vakawati vaqo, sa qai piki tiko na yalewa na 2 na kaloko na mataka lailai. Tamata dau loloma qori. Loloma qori, Mike. Practice taka tu na loloma. Practice taka tu na loloma. Tinai Faustina. Qo me tarogi vakavinaka. Na veipikitaki sa caka tiko qo sa na gauna ya. O keda na tagane vakawati, keda me sa kele na motoka sa da moce tu i vale. Na 2 na kaloko. Na loloma, Mike. E dua qo se veiciciyaki tiko na mataka lailai, 2 na kaloko. O koya e vaqara wavoki tiko me buta buka loloma, e sega tiko. Oti ya sa laki biuti ratou tiko na vunasi. Na vunasi. Toki tale mai. Sa toki tale mai. Sa qai nanuma o koya me sa vakayacori na loloma, na veilomani na gauna ya. Io. Ia sa sega ni rawa, tukuna tale o ratou vunasi, qai lako mai na 2 na kaloko. Io. Baleta na gauna ya sa dau voleka tale ga ni sa dau rogo tu na nodra tagi na manumanu, e. Io. Kila mo qai dau rogo tu. E, qori keitou gunu gone tiko ya. O, e moni qo. O keitou gunu tiko ya. Ni keitou gunu mai Lagakali na nona vale o noqu brother ya. Io. O koya, losea na miro yaqona. O koya. O, e moni qo, noqu kabani. Losea na miro yaqona. Qo niu kele yani Nadera, vanua ratou soko na kena turaga ni sawa. O, e moni mai cake. Dabe, dabe, dabe i cake. Ira kece ira, koya dabe i cake. Dua na tarausese balavu, dua na sote. Oi! A vadou ni yaqona na bilo dabu qo. Dabe tu na dabe, dabe cake. Dabe tu na dabe, dabe cake. Tarausese balavu. Dua na tarausese balavu. Na tarausese balavu ga ni draiva. Io. Koya draiva tiko ni motoka, taxi. Tarausese balavu, dua na sote, kabasu. O ratou na qaravi yaqona mai ra. O ratou na qaravi yaqona, o ratou qaravi ko tiko. O va, e, kabani dou dabe vinaka, de lore na yaragi. Io. Au sa vakabula tale tiko yani vei kemudou kece sara mai Sawa, Vugalei, mai Tailevu. O ni vinaka tu ena vuku ni vakarau ni Sawa Day. Dodonu me caka na Diwali, o ratou na ratou Sawa Day na Diwali Day. Ia sa toso mai me Fiji Day. Fiji Day. E, Fiji Day. Levu tale ga na dei qaravi tiko na gauna qo, na Fiji Day, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena vakavakarautaki tu na veisiga eso, na soqo ena vuku ni veisoli ena qaravi ena noda veitikotiko. Ena vakabula tu vei iratou na lewe ni matimi ni Colo West Barbers. Io. Matimi ni Colo West Barbers, qo Turaga Tau Mike. Io. Matimi qo sa qai fomutaki mai na tikina o Vaturova. Oi. Io. Na tikina o Vaturova sa qai fomutaki na matimi qo na yabaki ga qo. Io, vakavinavinaka vakalevu ni ratou sa lamata cake sara. Ena vuku ni vakarau na macawa qo, ena quarter final. Right. Quarter final kei na matimi ni Cadra na Siga. Io. Vakavinavinaka vakalevu vei kemudou kece sara na boys, sa kerekere tiko mai o coach. Me dou sa cegu mada na gunu yaqona. Dou tereni vakalevu. Io. Me rawa ni kua ni fatigue na yago, e? Right. Na gauna ni qito. Ena siga Vakarauwai qo, ka baleta na nomudou qito. Io. Ena caka sara ga ena ground one. Sa dina. Mai na rara levu mai Subrail Park. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda kece sara. Ia, dou levu na gauna dau caka tu vaqo na noda veitalanoa na gauna ni soqo. So na gauna ni ra veitalanoa tu vaqo ira na qase. Da dau siosio cake tiko yani, na takoso tiko yani o keda. Io. E levu na ka da kaya cake tiko yani. Sa ra talanoa tiko na qase, ni galu toka mada na gone. Io, galu toka. Dou galu toka. Ena qai yaco ga mai na gauna ni nomuni gone ni na vosa cake mai. Io. Qo dua noqu talevu qo, mai Namau, mai Tailevu, talevu Veni. Rest in peace, tamaqu. Io, o ratou veisabe tu ga vata kei luvena. Luvena dau taba vata beka tiko. Koya dau, o ni rau veitalanoa vaqo. Vaka rau veitalanoa tiko, rau na veitalanoa. Rau veitalanoa, io. Me gunu, gunu yaqona. Sa vata, ala. Dua na gauna sa coro, sa toka, dua na gauna taka bibi, vanua ni gunu yaqona. Ratou na turaga e cake, bau vosa cake tiko yani qo Tutua Bobo. E, bula vinaka Tutua. Tamai Sera, na vakalevu na sema tu mai Namau ena yakavi vinaka nikua. Dou sisio toka o Tutua. Sisio, qai dou kareke vosa tale toka ga vamuri noqu talevu na. O ratou na wekada toka qo, o ratou ga era na turaga ni Naloto. Ira, o ratou vata kei George Speight. Io. Eratou na vuvale vata. Era dau vosa, e, na vosa, na madila ni vosa tiko vei. Sa vosa tiko tale vei ni mai cake vata kei iratou na turaga. Bau vosa cake tiko yani qo Tutua Bobo. Tamai Sera. Vosa cake tiko, sega ni bera mai o talevu. Ei! Ni keimami veitalanoa na veta ni China i cake. Io. Ni bau galu mada na veta ni China i ra. Kemudou na veta ni China i ra, dou tukuna tu vaqo na veta karokaro sara i ra. Io. Dou tiko lo. Se keimami veitalanoa tiko na veta na China i cake. Na qai yaco mai na gauna, dou na qai mai veitalanoa na vata gedegede qo. Vosa, keimami veitalanoa mada ga na veta ni China i cake. Kemuni na veta ni China i ra, dou galu tiko mada ga. Galu toka ga o luvena. Ga oti sara vagalu keitou, sega ni bera ga yani o luvena. Io, vinaka cake keitou na veta ni China i ra. Io. E cala tiko keitou na dini mai na. Kemudou na veta ni China i cake. Kemudou na veta ni China i cake. Ni beka ga mai na mai na, lo tiko kemudou. Turaga kei na marama, sa na cava tale kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka na sema tiko mai ya na totolo ni vakasama. Io. Dou sa keitou veitalanoa mada ga na veta ni China i cake. Io. Kemudou na veta ni China i ra, ko na veta karokaro i ra. Io. Dou galu toka mada ga, na qai yaco mai na gauna dou na qai mai veitalanoa va na veta qo i cake. Io. A sega ni bera no. A sega ni bera no, no brother. Io, vinaka cake keitou na veta ni China i ra. E cala tiko keitou na dini mai na. Sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu na sema tiko mai qai namaka na iwase ni gauna ka tarava na bogi kei iko. Right, right. Ena veiqaravi nei Samuela Digitaki. Qo nomuni itokani Mike Radua. E o Mika Qalobula. E sa mutura na tani qo. Eda na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce.